Бизнеса мӗнрен пуҫламалла? Ку тата ытти ыйтусене Шупашкарта иртнӗ Федерацин Атӑлҫи округӗнче кашнин хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫламалла ятлӑ форумра сӳтсе яврӗҫ. Сумлӑ хӑнасем хушшинче Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи предпринимательсен прависене хӳтӗлекен Борис Титов та пулчӗ. Борис Титова кӗтсе илме Шупашкарти аэропорта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата Чӑваш Енри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен Владимир Иванов ҫитрӗҫ. Форум пуҫланиччен Борис Титов Чӑваш Енри уҫламҫӑсен IT-технологи, туризм тата строительство енӗпе хатӗрленӗ проектсемпе паллашма кӑмӑл турӗ. Лару вӑхӑтӗнче предпринимательсене меллӗ условисем туса памаллине асӑнчӗҫ. Александра Обухова тӗслӗхрен ҫур ҫул каялла хӑйӗн ӗҫне уҫма шутланӑ. Вӑл пӗчӗкренех хитре кӗпесем ҫӗлесе ҫӗнӗ модельсем шухӑшласа кӑларма юратать. Анчах та хальлӗхе пикене хӑйӗн брендне сарма пӗлменни пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа вӑл ҫак форума хутшӑнма шутланӑ. Экспертсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ-хӗле туллин аталантарма чӑрмантаракан сӑлтавсем шутне налук хакӗ ӳсни, пысӑк процентлӑ кредитсем тата бизнес енӗпе ятарлӑ вӗрентӳ программисем ҫукки кӗрет. Ҫак ыйтусене кашни регион хӑйне май татса парать. Хамӑр енчен илес пулсассӑн, бюрократи ыйтусенче илетпӗр пулсассӑн, барьерсене пӗчӗклетнӗҫемӗн пӗчӗклетсе пыратпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксене чакарнӑҫемӗн чакарса пыратпӑр. Каласшӑн малалла вӑл пирӗн патшалӑх ҫинче йӗркеллӗ, лайӑх пурнӑҫланса пыракан япала тесе каласшӑн. Пирӗн республикӑра ҫамрӑк усламҫӑсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче бюджетран пӗр миллиард та 350 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех бизнес-инкубаторсем, инноваци тата координаци центрӗсем аталанаҫҫӗ. Индустри паркӗсем тӑвассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Форум хыҫҫӑн Борис Титов Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене тирпейлекен хальхи йышши полигона ҫитсе килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.